City Health Office nagbala aga po iti panagraira man iti sakit nga influenza like fever. Ay deto yan. Ken uso ti ubing tataa po, uso man iti hand, foot and mouth disease. HFMD. Ayun, bantayan nyo giti anak yung apo, kaligiti kang kanenda, nang langruna giti mahilig apo ti mga street foods. Ay, iso ka na tinakaalaan di giti daduma mga idol. Okay? O, Trixie dan Trixie, donut. At di giti classmate na, di ko naalaan da ka dito foot and mouth disease. Kaya, so be careful. Intaman naman ti health facts, manipod pa ng kina idol Dennis Gabriel Alipio. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dance, go ahead. Nagbalaan siya lawag si Health Office sa gapo iti panagraira iti influenza like illness iti nga panagbali-bali iti panyang puna. Kunan Dr. Rodrigo Watcatan minataulo ti Health Office lawag city adun dagiti tagalawag city di makuspasar iti influenza like illness kaupalang iti nalang sa panyang puna at iti panateng iti rigor panagbiyak ken dumapay imbalakad na karang kinatayangan nga masapol iti panagtake iti maintenance medicine kuno saan ket panang-obserbar iti healthy lifestyle babayan iti pang-exercise panag-vitamins kinadumapay para iti panakatulong iti salon at napagana nga nasken iti panagposulbar nga dagdagos na dito maritrik na sabi ka sagit siksigot iti panakases iti salon at iti may nga pasyente asan ket di nga tay makungkuna Idol Bernard nga salt medication nabagana nga normal no kasto nga iti panagbalik panyang po na alisto mga pisagit dagiti nakapsot iti resistensya na nang runa kanatay senior citizen kag stameten at dagiti ubuping iti agdama ada iti papaay nga agas iti health office dagiti mayat mapan konsultar iti nadakamatat nga health center iti sirot iti lawag bagana pay saan nga nikliklikan iti panang take iti maintenance medicine nang runa kanatay ti high blood unadaan iti maintenance medicine kas kadigitay diabetic and tumapay para palang iti panakatrigger no kastoy no nalamis no nabara iti panyempuna. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aremen.